E ta un business model hopi unique, pasobra normalmente bo no ta haña airport authority nan ku ta tuma insource, ku ta insource e operation di un private airport. E ta algo úniko. Den mi rosea nos ta gusta kosnan úniko, nos ta gusta ta e frontrunners nan i awe sigur konhunto ku nos full nos team nos ta sumamente kontentu di e 12 lunanan di operashon. Nos a surpasá tur e ekspektativanan den 2023. Nos a wak un total di 1500 buelonan ku nos a yama bon bini i 5000 pasaheronan. I ta e idea tambe pa e añanan ku ta bini nos ta bai sigui krese den e parti aki. Tin sigur algun merkadonan stratégiko, merkadonan niche ku nos ta yama ku ainda nos kier logra haña nan. Pero sigur hopi kontentu ku e kick-off. E no tabata fásil na kuminsamentu, pero atrobe nos tin un team super dinámiko, un team ku eksperensia kaba den e parti di general aviation, private aviation i sigur nos a wak ku tumando e operashon tabata unu, pero loke a bai hopi bon e aña aki i nos a wak tambe nos tin diferente vendorsnan, usersnan ku tabata tei awe den evento unda ku nan mes a duna kon bon e servisio, e kultura ta ku nos ta brinda nos pasaheronan akinan na Jet TNCA. Dus e promé aña nos a enfoká hopi riba e parti di servisio, e parti pa tuma over e operashon i nos a focus hopi di e marketing. Anto pa otro e aña aki nos ta hopi mas focus pa nos sigui engrandesé nos portafolio. Dus nos kier tin mas operators, nos kier tin mas klientenan ku ta hasi uso di e servisio aki.